Hu plig na no na. Thiaj li kaij lees rov los hla ntsawg vaj tas tim los hla ntsawg chaw hla nrog txim nrog nkawd. Kuv tas hu rau me tub Vam Ntxawg no hla nyob ua luag twm ces los zaum mus ua luag loo los nyob txog neeg vas dawb paug mus nqi ntis caug. No hu plig no na, hu plig. Peb sab teb chaws no hu plig no mas zoo tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hu plig ntawm lub pob ntseg no tib tug yog yuag yuag li ces tau hu plig no thiaj los na ib tsoom kwv tij. Cia li kaij lees rov los, nws nyob mus rau pas mas pas ntoo tsis ua txuj rau tawv paj tsis ua tib mus rau tawv noog. Cia li xav txog rov los rau tub Vam Ntxawg, los xav txog rov los koj rov los ces ua tsuas tas mus tsis tas ua li. Thaij duab. Koj puas kam hais na? Hais kom koj khawb koj plab no. Laib na. Kuv nyiam. Sab tod tag los sab tod no na. No yog tav plig na. Kuv yog niam kuv yuav tuag tas nws me plig ntsej plig muag plig teb coj plig tawv yuav mus tas nws me plig nyiaj plig kub plig qoov coj plig loo rov los kom puv vas tas kuv tas nws los puv tsev tag no. Txiv niam puas xyoo tsis ntoo tsaib, txiv niam puas xyoo tsis ntoo nqhis. Cia li xav txog rov los ntawm no thiaj yog koj vas tas, ntawm no thiaj yog koj tsev, ntawm no thiaj yog koj txaj tas, ntawm no thiaj yog koj txawv. Cia li xav txog los zov rooj nqe cai lees los zov koj rooj no. Ntawm no ces koj rooj no ces no tsis tas hauv tsis too, koj me ntawm no ntawm hauv tshuav mos mees li ntub tas, me ntawm no ntawm hauv mos mees li ntiav, me ntawm no tsis tau tas, me ntawm hauv mus tsis tau too. Cia li xav txog rov los, xav txog los rau me tub Vam Ntxawg, koj yeej tsis no koj no cug ciav hauv cug plaws, koj noj li lam haus li ciav tas ntuj no txhob tub coj nqe txhob kis tas, cia li xav txog rov los, luag luag peb luag mus ntaub paj mab paj ntoo, txhob mus ntaub dej ntaub dej ntaub kev has ntaub kev hu los los kuv thab kom nws cai lees rov los. Ntsab yog mus thawj thiab thawj twb tuaj tag tuaj thawj lawm los kuv tav kom nws los. Tsis noo tas los koj pab, ho zaub puas paj yam koj tav kom nws los. Tuaj txog tsis noo vas, vas loo niam vas loo kub tuaj. tuag cas tuag tsawg lawm los kuv tav kom nws los, kuv tav nws kev tawg thiab tau li ntiav puas tag nrho. Kuv tav nws kev tawg twb tau li nti txog puas tag nrho, ces kav tsij los txog tub vam, xav txeeb tov txog los xav txeeb los, los mus txog. No yog hu plig dab tsi os phauj? Hu plig pob ntseg los? No yog hu plig pob ntseg no los? Hu ib zaug no, koj hu tsawg hnub mam tiav na? Hu peb tag kis ces tiav los? Hu peb tag kis ces tiav. No kuv los saib no ces yog leej twg tus plig mus thawj thiab no ces koj saib txoj kab ntseg no ces txoj kab ntseg dub nciab cuag leeg ntshav nto plaws daim nplooj ntseg no. Ces koj muab tav no ces tav kom puv peb tag kis rau ces yeej quaj yeej muab zog mus li kuv yeej hu hu zoo coob ntau tus los. Yog, zoo siab ntau na, thaum twg yog muaj leej twg ho, leej twg ho poob plig no ces hais rau peb, peb mam qhia rau nws kom tuaj tos koj mus hu plig rau kom zoo li ntawd.